bakti nadaksara. Ri-brim kawéntenan jagaté. Magenjelan sayuwakti kawéntenan jagaté gedé. Inggih. Pamijilan Ratu singgih. Betara. Sandang patut pisan. Rikening Ratu mawak maraga yan pamarisuda jagat. Sapasira wénten purun. Nah. Ngoyah daging sastra, dasa aksara sampun sida jangkep. Inggih, inggih, patut ri sapamedalan Palungguh Ratu Betara. Apan tinuwun Désa Ngawi Anyar. Rikening Ratu Betara katur ring panjak pamekas seniman kadi mangkin. Lamakana sida amecat apan. Majanten indik kawéntenan yadnya iriki ring ajeng Ida sasuhunan sugra Ratu Gedé Dalem Pét. Nah, sandang patut pisan Ratu Betara tedune kadi mangkin. Jaga nyaksiang kawéntenan yadnyan panjak. Inggih, patut, patut pisan Ratu Betara. Durus-durus aksi kawéntenan panjak. Ping kalih kawéntenan yadnya kira-kira. Sesuunan.